na papa. No gotera busaiga. Amatera wa mange, by the way ndo che ogotera mapenzi. Oga kire character development osenkeke kare go inspire tera mapenzi mono. Okay. For now natebete nana ki tigana la tema gwaka chi love song. Then ginkorora chi apingi rake makonya gwaka bono ikwirende ngekoreta bone style ngawe ani ogotera apart from love songs. Sorry. Wana se wona gani chi love song then kuchimotu ga ngoreta nde bintu byao. Ingi otare gotemera kwanza ni gospel kogero gotera bono tata na gotigeri ingi otare gochatira ni gospel na nyasara gotangani. Okay. Turo chinje ne kichana se bono iga. Ebintu biro motumo na mano na mangana obwanja. Nindo che kabisa. Ya asipabole serious yo. Kijana mbali gotera nyasa. Okay, gospel na bongwaka. Lakini ngochimotwe asibona iga natebana naki kana la akachi love song yake igo. Na araba tebi no bwanja nibo bwanchandire. Then matuko make yo makonya kubaletera chi gospel tinda kana ngati ndibotera gospel Igo nikintu na igure nkirina ki ikarore kijana konyora content ya mapenzi ni rahisi kaide okonyora maybe okare na DJ Kago Bix kumoko gambagari iyo tago teinege ntonga matu muntu uri onega akorete kwanyora idea yo gotera nabo ikonyarikana ekero ogotera nkore na roche gwasogeti audio for a long time okamenya gocha go shoot a video later ngigi yakogera espanye yo tambe go ngigi yakogera I think ngaki you na agete audio engo mo kwana ne yo mwana stengo ekero na agete audio yo na sibira ke ne school bado no mwanafunzi na renga then una na kolete school na chitukonye shoot na ndichibesa ne cyo njara bete shida yake na kikiagereta at least omaite chibesa nkobora chire lakini bona rote gwacha gete gotera go kare school apart from ogotera na rote kwa theory comedy kidogo ngo korande comedy lakini bono mbegete focus yene na so muziki gwakogera konyora chikala kito chimokwa na chiro chiase chicreate mostly okonyora nga like rero kwarangeri gusenye bono naye natebi mambi nayo gugabate kwirende kala kitagete kegwe kalitu keri kwa ogora gutwarani okay wana inero yenge challenge ene ngate batana rasu mu musiki bakera ninje gweka ngosuru mu musiki okay ase amatera unaro chinga chikolabo chinyinge igokorete na etata junior na kimole komo omoirio gosimu murumi no gosine manager ase ki etata junior etata junior ne omuntu twasomere nere kuru nseto kinete nere tugasoma musiki nere litukerimo studio litukerimo bona twakagwa kila sa group lakini bona ekero toigete last year na li at least twatethana na ki kiro muntu bona tigara tema then guchumutu tucha kumerana very nice ne chiguru chinene kero muntu basaniria abantu babo barango muntu abiri bakora mu bwatuka uratemere whatever kwachagete kwa studio wachete 2020 litangani bono 20 years lakini naroche kwa kora matera 6 na kiyo ko manage bono goteba nga chibasa ne chinko maite for a starter amatera 6 semetie ameyakeyu is a good job by the way congratulations bono unaritaito osegeto muntu linkagari inkyo kora kwanyora chibesa maite taririo singo muibori akotomerechie audio nenda agotomerechie video kwekwe kura kuri inkyo kora kwaro sie bibesa bia nje mostly ngochane nara kayento mna mchengo nanyore wesa nende studio yono wikokolekas amapa nde studio tara nyoro muntu akoko uya kabisa ngo wako mjengo paka naende gwati usokio gotera kwao tikanya sago senitore mirwa naro chogotera gwasoga 7 days ago gokoro kwibarimo ntabyange story behind ebarimo tabyango abategerera nkaikwaru zitinga bono tigambe ebarimo asobwanchani okay abatero kumnongo gategerera gochikati ningwanere to mundo getokoro kumura
engaki ikonyorongorire barimu Kwagachandikite just for tata. agangore barimu lakini ninche mbakorere story gochimotu gose Eto tege bono niga no to gokonya kogera gaiga no inka y'umugusi. okay moro yo nangorete barimu lakini bono matuko make gotugacha tukara gosa nake lakini bono bado life negenderete. Okay. Aha, ile buya kabisa. Jackpot nero moto fire iko mwana stengo iko party night iko nyaboke iko bono ne barimo ndio brand new. By the way tutarachiko bekera omotegereria ategerero gotera okubuna kurukuya kabisa bono igatore jona omwaka oyo 2023 no bate plan yende tutarakora December ngo tore chingero chinde gose kwarabekire full stop pose omwaka oyo. Wikante emego kela yose inje ngebekerede after every 3 months natema guseni soke comment kuyachire mutu mono nemetinyene yono ebe audio ebe video gose lazima video ngoga nebake video lakini wono within 3 months 4 months ngomende wikeje bona ye igo kwate bokoruche ngombe skimu mari producer yao ningo tinda manya usintu kwate chi producer mari bono nchanwe. Okay korumna nachagete musiki producer yane enge nachakirete Simba Music Eastern Wizi lakini nachitagasira pole sana asante lakini ono squeeze umuntu ngo wakinere ni yokosto buya kabisa sikujua hiyo buya kabisa Augusto mbiago koira bono yento tato tebya as much as umuntu ko ibunga no bwate ekipawa umuntu naro kuriye rikwaranga kakyo yote bibye nenje tiganteme ningo ko motivated ngatigango nteme gotera okay nja sinje mbwate babere nimbwate Sun Kid amona afiki yangu niliona kwanza ogotera ngori moterete na Sun Kid nikayoko rusichi connection bwana abantu mbare gali manga baborete chi connection nakikwache toka nyora snipe kanyora Sun Kid ambia watu Sun Kid nega sina akolete ngiyaga comment sengoma ya ni jackpot then kurwa unga soini fox ya ka reply n'umuntu umwe ga umuntu umwe yabona then yakanganchira to gaswe studio akansa beti besa nonye then tukake ngome abake video na chief river then ngome kamanya bakoli buya ndio hiyo ina play underground taibo background underground. Okay moto fire morero nanchiro mwana wande elisiriasi amoto fire morero negwoko morero okoba yago mwanjike rubongo akera tata mbuya mono asoko ngomwana muyamu naye ngoigwa sekere egekogera sole naikire ngoigwa buyekero kondo pinda inche nakorangeri switi ayene riogoli enkoro yano munyagitari bwenkoro yan ekeronde naye nigonkore mama nyingo muberara terema amapenzi mbwatare moto fire morero afire morero enanchiro mwana obande elisiriasi amoto fire morero enanchiro mwana obande elisiriasi amoto fire morero nice one ekia kabisa ona na ndi ntaitotereria abantu gaiga oko latest okuno kumoterete na Sun Kid okuya kabisa by the way siko na lines asante siko na lines ayopa huko soko usidi west kwa soko kwa sababu uko na lines togo bora igo soka na kazo big so mwa Kenya. Ebu tupatie abasanii batatu female bagusi oko orete tigoro sana batatu abasubati kwa sababu ingo watebya aba murango ntebya ore Sun Kid ntebya basubati batatu neba ne gospel neba secular ntebya ngo batatu ntubwate Pakistan ntubwate ingi kwa bekira batatu kwanza buka utaite barenga karanga batatu abo baberega chini
Okay. Tubwate Lady Nyaboke. Then tubwate Final B. Final B. Gotera kiwanja tegwa Faith Stand. Chilani. Kwisha. Ejirani nekare kare gutande charamba. Tiga DJ yatwa ebalimo otereringa abantu gaiga oyibona ki nakibago teria maoni ki nakibago teba. DJ. Nachiro mwana bande. Oyo no muize charamba. Bwangolire nabeire nje balimo narwalire pi tinge manyeti narwalire pi tinge manyeti narwalire pi amaende murandara korora Enainde no maete munangu anche tentara korora igondo morwaire wansi birenkoro yane mora Onye monto narora arwane chuyago Indo chena beire muno mwana Natuaro mogoko keronde na yenche na iwabuye Ubwanja ni obono weke no yobwate ndamwa kwerale Kiro monta kongule ni gonda kwe Nabeire nje balimo narwalire pi Nabeire nje balimo Ngopie vumune balimo narwalire pi Nabeire nje balimo Ngopie vumune balimo Nabeire nje balimo Ogendale murababa ogendale ekerole na nje ngoiwa buya Togo chesa naye munabana twaragirania munabana na wanja na baba tali kebene gento nyasaera atongete Ekia baba tiga tuanjane naye mbako kwana togosa na baba etwe minja twagamba ngora igo twaberana esuitione omwanjone na yebweka baba inje nganjete omogokone enkoro yane asore baba inje ndemete Nice. Yani vuna nataka murobiri nateria abantu naki komu agostende no mwanchogo mwagamba igo akiake mutari korwana. Naende kwakere tirase barimo. DJ from the top. Nainde ninjoyo ya ng'ombe no seito Obwanja no ngete bwangolire nabeire nje balimo narwalire pi nabe tinge manyeti narwalire pi tinge manyeti narwalire pi Amaene murantara korora Gwanyora inche ngolera Nainde no maete munangu anche tentara korora Igondo morwaire wansi bire nkoro yane mura Onye monto narora arwane chuyago Indo chena beire muno mwana ngo korora igane nyora ngoseka Yenche na iwabuye Obwanja ni obono bwekeno Echaramba. Kyonge gogotera emegano yao. Wayaite. Lakini mbiyoko gaidi. Bono nakikwara gotebie. Iga buno kwatero sogotero ko. Ntai toru sie advice. Asogotero ko na kwatera igo. Abantu baigwa. Otebie bijana. Barimo Orusi ya gapati gete. Wata ibona ko mwakore iga mokurwana. We wapati advice. Okay, for inje na rusi chifazi gete chirego chomwelo fazi tu igabo singotana na kina togosana nae baba tu eminja twakamba ngora iga twaberana Nice.
kwaigure nkora igure mugano ngo mumuro itiro mosi batyo kogera bagosana omongenta pi koraje igure taibo bono naye kwabatebiri nga bagamba ngora igo baigwana buya kabisa, kazi safi kwanyora omonto wakiro yonde nkundi erisori yachire goche kiongotira maiga yachikobo muchando gwakorire buya kabisa so gwikaga ni meta abantu kurunga mbagotegerete batebya ngo amangana abiri atatu barutere salamu kwanyango babiri batatu iga batebye ulikuwa ndani ya isaiga yo Maasai. Okay, abantu baminto kurudya ng'ombe na bakwanire nimbwate my father nimendeshwa nante kererede na bakwanire my mother Jacqueline Nyanjama chief friends chiane chief fans chiane like Lafa Ironsongo nimbwate akina Mark nimbwate abantu abange chifani ningabo kwana saisi nkwa na marieta tingo na bakwanire mwensi anda mogendere ku support. Asante sana. Umuntu arataka ukorigi maybe Facebook, TikTok onge gukaro YouTube na kiago konyora. Inchikira se ni gokonyora Casper omoisie charamba. Casper omoisie charamba. Niki kwabe Jasper na Casper ase kware kobeke elimo. Okay, amarieta yonsi na yane. Togo chakira Casper na rietu na mama na tatanga ika class 8 nkachenji kaba Jasper. Wana kabugata na igo. Na rongo tumekonsa. Class 8 yoga chenchi. Abandi kwa maito go chenji ya marieta tole form 4 togo tioko kai. Kwa tagito bosani mapema. Uachagete kale tutamaiti. Batigere nkwane yemo other than go support. Batebi bono batebi yango kende normal ground bono tigakobo musani. Bono kabe Jasper. Batebi yango ringa neri motebi yango abayiboli ringa neri motebi abasai. Okay, njege ndona atige. Ense muroche mna yabeire. Tiga tokonya netwesi. Kwanza wate banga kwata gete korra papa Maasai 3 years ago. Abuka na nina bako monzi advice koruabu. Ngiora tebi omonto gwate twike Kisii FM kor 2020. En 2023 ego chikoera. Nalibwa ikire ngioko tebi omonto ga. Egendo na tebi omonto. As long as you gonna take into vegete target gete na ndoko work hard. Wiko kenyore neba ni myaka irengera ere. Wiko kenyore. Igo monto tabasa kumoya. Kabisa. Other than go korera music. Yani music yo monto akora maybe cross chibesa maybe koyone sikogaria. Intronere music ya chenchire bugumabwa. So far ya ngeira at least ya karieta ka kega ni soka go chigale muntu ngumachare go recognize chiragete at least bona gona maika na kendo muneke lakini nimbeke tomo go chumutuka ne chenjo buguma bwana. Okay. Uya kabisa asante sana soko nyore biro byo gochagega senka yo mugusi no muntu miyega siokora ningia to basa go kumoyo challenges chiri sikogega ni chinyinge kwanza mono asentu abasai bona focus manager yao by the way ni anje tinda atwara manager. Okay. Abongo be manager yao kwanire biya iga nari ngogochoka kabisa kwanza ikine kikiende taga mono nande gwatanga ni roro okora no mangaininde mbuyo mona sega siokora ningia kabisa. Asante so gwikaga na inde tobasa gutiga okorega sia obuna butambe omwaka otarera twakorire metenye tato wateba totete torega sia wenyi kabisa wateba ngana emyaka oko metenye tato kwasokie genteke mapema sisi tunakutakia mazuri support ende sio ratake na bako totebiga iganga ni platform